A'udzubillahi, bismillah. Hamdan wa syukran lillah. Salatan wa salaman ala Rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh yamkuru bikal ladzina kafaru liyutsbituka au yaqtuluka au yukhrijuka, wa yamkuruna wa yamkurullah, wallahu khairul makirin. Sadaqallahul azim. Syukur dan puji, puji yang setinggi-tingginya, syukur yang sedalam-dalamnya, hanya kita peruntukkan bagi Zat yang Maha Kuasa, menguasai langit, menguasai bumi, menguasai semua alam semesta yang diciptakannya. Ndak ada sesuatu yang setara dengannya. Itulah dia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena tidak putus-putusnya Allah itu menurunkan nikmat kepada kita, membagi rezeki sesuai dengan kadarnya. Itulah yang setiap hari lidah kita harus basah, hati kita harus khusyuk, memuji ketinggiannya dan mensyukuri segala nikmatnya. Suai, ibu-ibu? Kalau ndak suai, mati sajo lai. Setelah kita bersyukur kepada Allah, kita ucapkan salawat beserta salam untuk manusia pilihan yang tiada cacat di dalam dirinya, baik fisik maupun rohaninya. Dia adalah kekasih Allah, dan Allah serta malaikatnya bersalawat kepada beliau. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Mudah-mudahan tidak lupa kita bersalawat kepada beliau. Semoga kita diberikan kesempatan untuk bersama beliau oleh Allah di dalam sorga Firdaus. Amin, ya Rabbal. Bapantun lah ambo ciek lu deh. Mandiangin jo Bukiktinggi. Ha, salah. Garegeh ndak? Ha, di ambo pangana ambo ka Mandiangin tadi. Garegeh jo Bukiktinggi. Jalan ka UIN basimpang duo. Baamal saleh lah kito satiok ari, buliah Allah nak sayang pado kito. Amin, ya Rabbal Alamin. Lai sehat se ibu-ibu, bapak? Nan ka 100 bara subuah berjamaah ko Agam Bukiktinggi tadi? Nan ka 124. Jadilah 123 kali yang berlalu. Dan kini ciek. Nah, mungkin selama Covid juga kegiatan ini terhenti karena mematuhi aturan protokol kesehatan. Sekarang kita bangkit lagi. Sabananyo, kalau babaua antaro Agam jo Bukiktinggi, kasadonyo datang, ndak tamuek kan? Agam Timur se datang, ndak tamuek kan? Ya kan? Tapi namonyo tatap kito duokan. Wirid gabungan, subuh berjamaah, Agam dan Bukittinggi. Dan itu dak bisa dipisahkan. Ya kan? Bukittinggi koto urang Agam. Bagaimana memisahkannya? Maka Agam ini, kaum muslimin, beberapa bulan yang lalu maundang ambo meresmikan rumah gadang di Batam. Namonyo IKLA, Ikatan Keluarga Luak Agam. Luak Agam ko banyak nah kesatuannyo, Pak. Di Padang ado lo namonyo KKA. Itu bedanyo Agam jo nan lain. Kalau Pariaman, bia nyo di Amerika, bia di Jerman, bia di Japang, tu organisasinyo ciek se namonyo, PKDP. Pesisir Selatan, bia nyo di Melbourne, bia nyo di Koto Gadang Bukittinggi, bia nyo di Mahek Payokumbuah, kesatuannyo namonyo IKPS, Ikatan Keluarga Pesisir Selatan. Kemudian urang Sulik Aia, di ma se nyo marantau, itu kesatuannyo ciek sajo, SAS, Sulik Aia Sapakat. Ha. Agam ko macam-macam. Ya kan? Ado KKA. Ha, kalau KKA ko ndak cocok lai, artinyo KKA tu kerukunan keluarga Agam. Ha. Tapi kalau ndak cocok, batingkah se, namonyo kareh-kareh angok. Namun demikian, karano kito urang Agam, kita cinta dengan Kabupaten Agam yang dulunya ibu kotanya Bukittinggi, kini ada pemekaran, dipindahan ibu kotanyo ka Lubuak Basuang. Tetaplah kita menjalin persaudaraan antara Agam dan Bukittinggi. Agam a lambangnyo. Lah salamo ko iduik indak tahu doh. Binatangnyo a? Harimau. Iya kan? Namonyo Luak Nan Tangah. Kalau luak nan tuo tu Tanah Data. Lambang kuciang warnanyo kuniang, kuciang itu binatang lihai, tinggi, pingaruah, bawibawa. Kuniang partando kamanangan. Jadi bendera urang Tanah Data kuniang. Alah nyo ambiak di Golkar. Nah, sahinggo Golkar tu salamo 32 tahun menguasai panggung politik. Nah, kalau Agam, itu simbol sirah harimau campo. Barani karano bana, ukum nan indak makan bandiang. Pisau alah tajam lah ado, utang dek bawa manyimpaikan, adaik alah agamo ado, utang dek kito maamalkan. Itulah Luak Agam. Kemudian luak nan bunsu, itu Luak Limo Puluah. Corak itam lambangnyo kambiang, saba jo rela bausaho, rumpuik nan indak makan daun. Suai tu, suai. Contoh, Apak kan lai mengenal sate danguang-danguang di Payakumbuah? Nah, lai. Nan tasabuik tu sate danguang-danguang, danguang-danguang tu di Limo Puluah Kota. Tapi sia sabananyo nan partamu manggaleh sate danguang-danguang tu? Urang Bukittinggi, urang Agam. Bukan urang Payakumbuah. Atau mangkonyo kecekan awak urang Agam ko bongak di urang Payakumbuah. Agam bongak aja. Batang aia sagadang tu Batang Agam namonyo. Aianyo untuak urang Payakumbuah. Nan mambuek sate urang Bukittinggi, nan dapek tuah urang Payakumbuah. Tapi ndak baa doh. Alhamdulillah, urang Agam sabananyo ndak ria. Samo jo gulo. Ibu, bapak yang terhormat, gulo, Kalau ibu mambuek kue pakai resepnyo pandan, lah masak beko, a babuek, Bu, kue pandan. Padohal nan mamanihannyo gulo. Jus a babuek, Bu, jus pinang. Nan mamanihannyo gulo. Kalau apak-apak ko mintak buek kopi dek istrinyo, ya kan? Manih na kopi, banyak na gulonyo mah, Bu. Ya kan? Kemudian ndak taraso gulo, saketek bana ko gulonyo mah, Bu. Saimbang antaro kopi jo gulo, gulo ilang, mantap na raso kopi. Ndak tasabuik gulo lai doh. Amun itu kiro-kiro urang Agam ko. Alhamdulillah. Dia bisa mengubah warna, mengubah rasa, tapi dia ndak tersebut di dalam itu. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jamaah yang terhormat. Tapi kalau lah sakik, bangkak kaki tu, kemudian badan batambah kuruih, awak latiah-latiah, kemudian kaki ko bananah, tu bakarek, sakik a no, ah, gulo sakali salah. Sakik? Sakik gulo. Diabet. Mudah-mudahan urang Agam jo Bukittinggi tetap di dalam keikhlasan dan ketulusan. Semoga ikhlas dan tulus itu mengantarkan kita kepada derajat takwa. Tidak ada tempat disediakan Allah untuk orang takwa kecuali sorga. Amin. Ya. Ibu bapak, lah 123 kali wirid. Lai bara nan takana di ibu bapak judulnyo? Ndak takana lai kan? Tapi nan jaleh inti kaji nan kito danga tu, tinggakan nan buruak, karajokan nan baiak, makan nan halal, tinggakan nan haram. Itu intinyo. Ya. Tapi ibaraik urang manabang tabu ka dikubak, ka dikunyah, wirid nan ka-124 ko, lah taujuang tabu tu tibo di ambo. Ma nan manih, tabu di pangka jo di ujuang? Manih di pangka. Ambo ulang lo baliak mangaji pagi ko, labu tu lah taujuang tu ambanyo lai. Tapi, walaupun manih tabu di pangka, amba tabu ka ujuang. Kalau tabu ka dipakambang, pangkanyo nan ditanam atau ujuangnyo? Ujuangnyo. Ndak ado urang mananam pangka tabu doh, Pak. Ujuangnyo. Jadi, kok lah amba tabu kito tanam malah ujuangnyo baliak. Kok amuah kito mananam di tanah itam kapanehan, lai bataruak salai daun, ka jadi suluah di nan kalam. Rajin kito mananam ujuang tabu, insya Allah jadi pangka tabu jonyo. Nah, judul kaji awak subuah kini ko, jangan coba menipu daya Allah. Itulah dimulai urang dulu sajak Kabil. Sia anak Nabi Adam nan mancubo manipu daya Allah? Kabil. Sampai sekarang, siapa pun yang mencoba menipu daya Allah, yang akan tertipu itu dia. Urang nan suko manipu daya Allah ko, Pak, persamaannyo, apak kalau mandi pakai sabun, kalau kapalo pakai a? Ha. Dahulu ndak ado tu doh, Pak. Jalai ka sampo, buah tandiki se untuak sabun. Karano nagari awak ko dijajah Japang. Bareh masuak lauik, gulo masuak lauik, sabun masuak lauik. Ndak ada semuanya di pasaran. Ado urang bapitih, nan ka dibali ndak ado. Kok indak, ambo ndak basuo jo maso Japang tu doh, nyo taun 42. Ambo lahia 52. Lah 10 taun nyo barangkek, baru ambo lahia. Tapi nyo curitoan dek urang gaek ka ambo, baa urang Japang tu kejamnyo. Anak-anak gadih awak, Tu nyo pakarajoan di Japang, pina rancak. Abih ko ndak gaji se dapek doh, anak dapek kan. Nah. Iya kan? Atu mangko urang awak ko dek bangsa tarjajah, sampai kini bantuak urang awak ko bamacam-macam. Kalau urang Koto Gadang, ado ndak nan mirip Balando? Lai kan? Ha. Ambo mirip ah nampak dek ibu. Sabab nagari awak ko parnah dijajah. Kalau kito liek di Palembang jo di Bengkulu, tu banyak urang awak mirip Cino. Iya kan? Nah, ado urang awak mirip India. Ado urang awak mirip Arab. Kan? Nan tak ado mirip Papua, yo ndak ado nampak dek ambo. Urang awak ko, urang Minang ko, urang Sumatera Barat. Ah, karano kito dulu bangsa terjajah. Kok dibilang dikaji-kaji, dikaji maso nan talampau samaso tahun 40, iyo di 42. Sekutu parang jo Japang, Japang masuak Bulando kalah, kalah Bulando kulik putiah, Japang babuek sakandaknyo. Alim ulama nyo bunuahi, cadiak jo pandai nyo ilangkan, kayu di rimbo batilanjang, kulik diambiak ka pakaian, tarok namonyo maso itu. Ambo raso urang nan lahia tahun 45 nah hadir di musajik ko kini, ah, ndak tahu jo nyo lah tu. Sabab Japang kalah nyo lahia baru. Urang umua 45 tu lah 77 umuanyo kini, Bapak. Iya kan? Tapi ndak tahu nyo lah tu. Dengan sejarah lah kita tahu. Tu mangko nan mudo-mudo ko, jan jo nan mudo-mudo jo duduak tangah malam tu kalian. Lai tadanga dek kalian tu? Duduak jo nan gaek-gaek. Batanyo jo inyo sejarah Minang. Ako duduak mudo samo mudo mancaliak HP se karajo tu. Iya kan? Atau beko isok narkoba, minum minuman kareh. Sudah tu teler, masa depan hancur. Kini jan lai ka duduak jo urang gaek nan mudo-mudo ko, inyo ka lalu di muko urang gaek duduak se, "Permisi, Nyiak," ah, basarik nan model itu. Nyo nyelonong se. Ya kan? Kami dulu ndak. Ka mandahului jalan urang gaek se, "Maaf yo, Nyiak, dahulu kami." Co itu tata krama, tata tertib. Ya kan? Bapak Ibu kaum muslimin yang terhormat, kini Japang tu lah kalah. A nan tingga lai, lubangnyo se lai. Kok ndak picayo, lalulah ka ngarai. Lubang se tingga. Ha. Bulando kalah di nagari awak ko, tingga duriannyo se lai. Lari. Ha. Kini kita sudah merdeka, kita isi kemerdekaan ini dengan kesalehan, jangan dengan tipu daya. Tadi untuak mandi, pambarasiahan kapalo namonyo sampo. Satau apak, salamo mamakai sampo, banyak ndak buih no? Baso Indonesianyo busa. Iya kan? Apatuiklah sampo ko licin taruih. Nyo lakuan tipu daya. Karano buihnyo banyak. Tapi akienyo dek acok manipu daya, buihnyo ko nan manjatuahan inyo. Ah, itulah sampo, sampo. Ini bapak-bapak ini. Ya kan? Jadi, sia sajo di dunia ko, sampai hari kiamat, bara tinggi pangkeknyo, bara tinggi kekuasaannyo, bara banyak kayonyo, tidak akan mampu menipu Allah. Wa yamkuruna, mereka melakukan, ya kan, taktik-taktik yang jitu, ya kan, untuk memperkaya diri secara haram, tapi akhirnya dibukakan oleh Allah. Karano ndak amuah nyo mambaco ayat tadi. Wa yamkuruna, sematang-matang apapun tipu daya kita, wa yamkurullah, Allah akan menipu daya kita. Wallahu khairul makirin. Allah itu tidak bisa dikalahkan oleh hamba-hambanya masalah tipu daya. Jadi, nan jujur-jujur sajolah awak. Labiah-labiah anak-anak ambo nan mudo, ado dulu seorang pemuda namonyo Mutakin. Tapi nyo ndak urang Koto Selayan, nah. Ndak lo urang Tigo Baleh, ndak lo urang Mandiangin. Indak lo urang Balakang Balok. Urang ma nyo? Urang Arab. Kemudian, urang gaeknyo maningga, nyo masih sangat muda, umur 9 tahun. Apa kata orang tuanya kepadanya, "Mutakin, kami indak meninggalkan warisan. Cuma ada sedikit uang untuk kamu makan selama setahun. Kemudian nanti, setelah ini habis, engkau berusaha bekerja. Jangan makan yang haram, Nak, dalam hidup ini." Ini kurang diperhitungkan orang sekarang ini lah, Pak. Masalah makanan nan haram ko. Apa kata Rasulullah? "Kulla lahmin nabata haramun fannaru aula bih." Setiap makanan yang terdiri dari makanan yang haram, maka nerakalah jadi tempatnya. Alah maningga urang gaeknyo kaduonyo. Kemudian Mutakin ko lah pai mangambara. Kecek urang awak, lapa takacak, mamang tarabo. Basuolah dinyo buah tin tergeletak di jalan. Paruiknyo sadang lapa. Ibu-ibu dan bapak-bapak, dipungutnya buah tin yang terletak di jalan tadi, dibersihkan, nyo makan. Jan lalok, Bu, lah lalok malam, baulangnyo pagi deh. Iya kan? Babelok-belok ustaz ko, kutubah Jumaik nyo di Musajik Asyifa, Bukiktinggi. Nyo japuik dek urang Pariaman ka Sungai Sariak, Tujuah Koto. Mangaji sinan sudah tu lalok di hotel nan tongga. Nyo japuik lo dek urang Manggopoh, mangaji lo di Manggopoh, di Musajik Pahlawan City Manggopoh. Kemudian nyo antaan dek urang tu ka Tangah Jua. Mangaji di Tangah Jua ka patang magrib. Sudah tu nyo japuik dek tuanku, nyo suruah lalok siko jan talek. Acu itu ustaz babelok-belok mangaji, lah datang nyo siko. Awak lalok, lai bataratik anu. Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, para jamaah yang terhormat, yang saya muliakan. Nah, jadi, tidak bisa manusia menipu daya Allah, dia akan tertipu. Para jamaah, sudah nyo makan buah tin tu, takana pasan amaknyo. Barang dapek tu ndak barang awak. Di ko ado nan dapek di tampek bauduak, pitih, dompet, ameh, galang, cincin. Iya kan, jam tangan, jan diambiak dek awak. Itu ndak punyo awak. Ya Allah, sudah masuk ke dalam perut saya makanan yang haram. Ampunkan saya, ya Allah. Tapi hubungan dengan Allah minta ampun tu mudah. Tapi buah tin ko ado urang nan punyo. Arato bapunyo, hak bamiliak, ganggam bauntuak. Mancaliak-caliak nyo ka ateh, kiro kabun tin di ateh. Nah, ko buah tin ko jatuah dari sinan. Kemudian bapak-bapak masuaknyo ka dalam kabun tu. Basuo urang, "Pak, assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Pak, ambo tadi dek lapa na paruik ambo, litak di awak dek urang Bukiktinggi mah. Lah tamakan di ambo buah tin di jalan. Kironyo buah tin ko turun dari ladang apak ko. Ndak halal ambo makan doh, Pak. Masuak narako ambo nanti dek buah nan ciek tu." Ya kan? Iko lah banyak nan haram nyo makan, galak ka galak. Bacari jo jalan kalua lai supayo awak lapeh dari hukum. Ya kan? Baputa-puta kaum muslimin. Lah banyak nan haram masuak. Aku ciek tu nyo. Ah, kato urang tadi, ko yo jujur na anak. Ndak ado ambo mancaliak urang sajujur kan. Ah, katonyo, "Nak, apak siko tukang barasiahan kabun. Jadi ndak apak punyo doh, ndak berhak apak maagiah maaf doh, Nak." Kok awak tukang kabun tu, ah, tintiang sajo dah. Ndak sabagai sajo dah ciek tu. Dapek di jalan, kok litak jo paruik, ah, ambiak lah ciek lai. Nan ka diagiah-agiah tu punyo awak. Ya kan? Kok pitih ndak tantu dibagi-bagi ka urang. Ya kan? Nan punyo ko rajo nak, rajo ko elok. Pailah ka tampek rajo tu mintak maaf. Ndak bisa, Pak, mamaafkan. Di ma rajo tu tingga, Pak? 3 bulan labiah kurang kok bajalan kaki. Bapak-bapak, mutakin ko dek takuik masuak narako, ya kan? Pai. Dalam parjalanan tu, ka mintak aia matah di sumua se, ka minum, nyo mintak ka urang. Singkek curito, tibolah di karajaan. Tibo sinan basobok jo satpam. "Assalamualaikum, Pak. Ambo ingin batamu jo Tuanku Rajo, lai buliah, Pak?" Rupo dek karajaan tu rajonyo rajo taat, ndak banyak na protokolernyo. Kadang-kadang kan kareh lo ariak satpam tu dari rajo lai. Ya kan? Nah, itu bapak-bapak. Nah, nyo antaan di satpam, batamu jo rajo. "Pak, bukan ambo kinari sajo, buah kinari nak rang talang, bukan ambo kamari sajo, gadang mukasuik nan di jalang. 3 bulan labiah ambo bajalan kamari, Pak. Ambo manamui Apak mintak maaf. Apo kasalahan Ananda jo ambo?" kecek rajo. "Ambo dek talampau lapa di jalan, basuo buah tin. Lah ambo makan buah tin tu, Pak. Takana di ambo itu punyo Apak. Ndak halal ambo makan. Masuak narako ambo dek buah nan ciek tu nanti, sakali tu nan haram masuak ka paruik ambo baru, Pak." Mambalakang rajo tadi manangih. "Ya Allah, luar biasa anak ini. 3 bulan dia berjalan hanya meminta maaf buah tin yang termakan tergeletak di jalan. Ya Allah, beri saya kesempatan membahagiakan anak ini untuk saya didik menjadi orang berilmu." Itu doa rajo tadi sambia manangih. Pi nyo mambalakang, baiko nyo madok ka anak tu lah. "Paruik ang samo jo asbak rokok," cak nyo itu. Puntuang samsu masuak, daun nanau masuak, daun tarusan masuak. Iya kan? Indak ang paratian nan kang makan. Lah jaleh barang urang dapek di jalan, ang lantakan sajo, cek rajo. Kini waang ndak bisa diagiah maaf. Jadi budak ambo satahun dulu, baru ambo maaf. Cameh mutakin tadi, ndak ketawa. Nyo salami rajo tu, nyo cium tangannyo. "Tarimo kasih yo, Pak. Bara se kecek Apak jadi budak ambo siko, ambo amuah, Pak, asa lai Apak maaf." Nah, situ. Ini sebuah kejujuran. Kalau itu modal awak ka ma pai, ndak banyak nan materi dapek di awak, nan dapek kasih sayang Allah. Ya kan? A nan ka dicari di dunia ko ndak kasih sayang Allah. Bani ibu tu. Kasih sayang suami tu malaki awak mati, nyo tu nyo babini baliak. Ya kan? Ini para ibu. Ya kan? Itu. Kasih sayang Allah ndak model itu. Bapak-bapak, kaum muslimin, iyo jadi budaknyo sinan, satioknyo ka maresek karajo, nyo tagahan dek pambantu lain. Jadi, a karajo ambo dah, katonyo mutakin ko, waang di pustaka se baraja. Ado pustaka, sagalo buku ado sinan. Kemudian ado adat alat olahraga, kalau badan ang ndak lamak, olahraga. Itu di sinan tu kafe, sinan makan. Pakaian untuk bersalin tu dalam mari sinan. Mutakin ko, ya Allah, kecek apak ko ambo jadi budak, kiro ambo jadi anak emas iko. Hanyo rajin se mambaco tu lai, Pak, baraja sandiri. Ya kan? Lah satahun, ya kan? Para jamaah, nyo turuik rajo ko. "Pak, tarimo kasih banyak, Pak. Kecek apak ambo jadi budak. Kiro ambo apak didik di siko. Jadi anak, ndak ado karajo barek. Tapi ati ambo alun sanang lai, Pak. Nan rusuah nan manggamang di ambo, buah tin nan ciek tu, Apak bajanji ka mamaafkan kalau lah satahun. Kini lah satahun ko, Pak, maafkanlah ambo lai. Ndak lanteh angan ambo masuak narako doh. Hablum minallah wa hablum minannas. Jadi, kalau ado nan datang ko nan pernah mancilok kotak musajik, mintak maaflah ka masyarakat malalui mik ko. Nan maambiak kotak musajik isinyo 16 juta dulu, den nyo. Mintak maaf, baliakan pitih tu baliak. Ya kan? Ndak bisa mintak ampun se ka Allah, labiah-labiah pitih musajik ko. Lai tadanga dek Apak tu? Itu ndak untuak urang mancilok sajo tu doh, pangurus bagai, nyo tilep pitih musajik ko. Lah ado tajadi, Pak. Ya kan? Masuak tansi. Ya kan? Cobalah bayangkan infak sadakah orang untuk kesejahteraan masjid. Dibawa dek pitih ko babini duo. Ya kan? Ini bapak-bapak. Jangan dianggap kita akan lepas dari segala macam tuntutan Allah. Allah tahu sadonyo, Pak. Urang nan bisa dikalabui. Apa kata raja tadi? "Mutakin, kamu sudah saya maafkan. Tapi Apak minta tolong lo, nak." "A nan bisa ambo tolong, Pak? Ambo punyo anak gadih gak 3 tahun di bawah waang. Tapi anak gadih ko cacat, nak. Kakinyo lumpuah, tangannyo kompong, matonyo buto, nak. Lah payah ambo mancari untuak jodohnyo, ndak dapek-dapek doh, nak. Supayo anak ambo ko balaki, tolonglah Mutakin." Pucek Mutakin ko, Pak. Baa ka babini urang lumpuah tu, tu ka digendong naiak janjang 40 tu. Iya kan? Mancaliaknyo cameh tu, rajo ko tersenyum. "Mutakin, saya ndak memaksa, cuma saya mohon kalau kamu mau. Tapi supayo tarangnyo tarang balateh, tarangnyo ndak tarang balendo, supayo jan tabali kuciang dalam karuang, jan takicuah di nan tarang, caliaklah anak ambo ko." Diizinkan dek rajo tu mancaliak di baliak tabir tu. Ko tabir tu. Nampak dek Mutakin. Kironyo ndak tangguang rancak anak tu. Rancak dari Manoara. Ndak ado urang padusi di Garegeh ko sarancak itu. Iduangnyo co dasun tungga, pipinyo pauah di layang. Ndak ado nan ka dibacok lai sabana rancak. A kato Mutakin, "Diak, tadi ayah mangecek, adinda ndak bakaki, lumpuah tangan, kompong mato, buto talingo, pakak. Tapi ternyata kamu cantik sekali. A mukasuik ayah?" Kato anak gadih tadi, "Ambo dikatokan lumpuah, kaki ambo ko ndak pernah malangkah ka tampek maksiat. Tangan ambo kompong, indak batangan, tangan ambo ndak pernah maambiak nan haram. Mato ambo buto, mato ambo ndak pernah maliek gambar-gambar porno. Nan ambo liek Al-Quran. Talingo ambo pakak, ambo ndak ado mandanga gosip, gunjiang, gibah. Nan ambo danga tu adolah bacaan-bacaan ayat Al-Quran dan hadis Rasul. Mutakin, sabananyo banyak urang nan malamar ambo untuak bini. Ganteng-ganteng sepertimu ini, tapi nan ado nan kurang." "A kurangnyo?" kecek Mutakin. "Ndak ada yang sejujur kamu." Nyo bae bapantun di anak tu jo baso Arab, ndak dapek di den. Kito pindahan ka baso Minang. A kecek anak gadih tadi ka Mutakin, iya kan? Sutan Saidi Padang Tarok, baparak ka rimbo mancuang, pandai mananam bijo rumin, tampak nan dari Bukik Duo. Intan pudi ameh nan elok, baolah tompang ameh lancuang, niaik nak samo jadi cincin, untuak dipakai salamonyo. Aluih pantunnyo ndak, Pak? Jo sindiran sajo. Ya kan? Lah itu sakecek Mutakin lah. Nah, tantu nan ka nyo baco tu. Nyo lari kalua. Ya kan? Manangih. Ya kan? Kemudian nyo pai ka kamarnyo, nyo pakai bajunyo jolong tibo nan kumuah tadi. Sudah tu tibonyo dakek rajo. "Mutakin, bagaimana kamu terima lamaranku untuk anakku engkau peristri?" Kecek Mutakin ko, "Sungai janiah kumpulan ikan, Pak. Di atehnyo bukik batanjua. Anak apak ganiah ambo marekan, ndak mungkin ka campua baua, Pak. Anak apak maliek ambo babaju rancak, kini ambo babaju buruak baliak. Ambo pai lo yo, Pak. Kalau nyo cari ambo beko, tando iyo kanai atinyo ka ambo." Pai Mutakin ko babaju buruak. Nyo pai sajauah. Tibo di suatu pasa, duduaknyo di bawah los. Pi ndak los gambuang nan tabaka nan dari basi dulu tu. Nyo di Arab mah. Ka ado los galuang tabaka lu. Ah, kutiko los galuang tu tabaka, sia batinju ka? Iyo Frazier jo Muhammad Ali, ni ambo takana nah. Ha, tu sadang batinju tu, sadang asik urang mancaliak tu, iya kan? Ha, los galuang tabaka. Mungkin nan mudo-mudo kini ko, nan umua-umua 30 ko, alun lahia kan? Ndak tahu. Ibu-ibu, bapak-bapak, para jamaah yang terhormat, ma Mutakin tadi, ayahnyo lah pai nak. Ayah nan rusuah kini tu kama ka dicari. Nyo pakai lo baju buruak, nyo pakai cadar, nyo bao buah tin ciek dek anak gadih tu. Iya kan? Dek rajinnyo bajalan, nyo patamuan dek Allah jo Mutakin. Mutakin ko sadang duduak. Ndak tantu dek anak gadih ko doh, nyo pakai topi, nyo lah turun ka bawah. "Bang." "Iyo, Diak." "Batanyo ciek, Bang." "Apo tu, Diak?" "Ambo dapek buah ko di jalan. Lai halal ambo makan ko, Bang?" "Jan, Diak, jan, Diak. Jan dimakan, ndak halal. Ambo dek makan buah dapek di jalan ko, 3 bulan bajalan ka rumah rajo mintak maaf. Jadi budaknyo satahun. Kini ambo bansaik ndak ado punyo apo-apo, nyo suruah nikah jo anaknyo." Nyo bukaan cadar dek anak gadih tadi. Iya kan? Takajuik Mutakin lah itu, sakecek Mutakin. "Nah, Bang, mari kita pulang. Terimalah lamaran ayah saya. Engkau yang paling cocok jadi suami saya. Sabananyo ati ambo di dalam, Adiak. Tapi dek ambo bansaik juo ka ambo biayai. Iya kan? Bialah ambo baleh pantun Adiak sari." Nyo baleh lo jo bahaso Arab, ndak lo dapek di den. Kito pindahan ka bahaso Minang. Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana dinda manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncang. Alah dinikahan dek rajo, lai nyo lah cocok mah. Nyo manikahan urang ko nanti nyo cocok tu jan dipaso. Lai tadanga dek ibu tu? Jan dipaso-paso anak manikah jo pilihan awak. Ya kan? Nah, kaum muslimin, lah satahun sudah nikah, a kecek Rajo Mutakin siko nak. Apakah semua buku di pustaka sudah kamu baca semuanya? Sudah, Pak. Kamu pahami? Alhamdulillah, Pak. Kamu ngerti buku masalah memimpin rakyat banyak atau buku pemerintahan? Alhamdulillah, Pak. Sudah mengerti engkau ekonomi? Dan sudah engkau baca Al-Quran mengenai keadilan? Alah, Pak. Mutakin, ambo ndak baranak laki-laki doh, nak. Anak ambo ciek padusi bini ang tu sajo. Kini barek bakisa ka nan ringan, jauah bapindah ka nan dakek. Mutakin, ambo lah gaek, lurah lah dalam, bukik lah tinggi. Ndak mungkin ambo mamimpin nagari ko lai. Engkaulah yang akan menggantikan saya, dan itu sudah saya sepakati dengan menteri-menteri saya." Maka diangkatlah Mutakin yang jujur tadi jadi raja. Ah, kalau lah urang jujur ko nan bapangkek tinggi, Pak, aman nagari. Iko banyak paga makan tanaman. Jadi beking judi online, jadi beking narkoba, itu di Amerika, ndak di nagari awak tu. Nagari awak ko paliang aman ko. Nah, ini bapak-bapak ibu. Iya kan? Ingat, kejujuran akan membuahkan keberhasilan. Sekarang, bapak-bapak dan ibu-ibu yang terhormat, ya kan, Masjid Tabligiyah Garegeh sebenarnya yang kita bangun ini adalah bangun yang besar dengan biaya yang besar. Sebenarnya sudah banyak kaum muslimin yang berkontribusi, yang masjid ini biayanya miliaran. Tapi samo jo aia lauik, Pak. Ado ombak gadang, ado ombak ketek. Ado pasang naiak, ado pasang suruik. Ya kan? Karano Subuah Mubarakah Bukiktinggi Agam ko awak lai rami, ya kan? Para jamaah yang terhormat, ya kan? Jadi sekarang pendapatan, apakah itu infak yang diminta melalui jamaah di jalan raya, itu sudah berkurang dari biasa. Ya kan? Kemudian yang tidak bisa dapat tidak dibayar, dicarikan oleh bapak pengurus adalah upah tukang. Ha. Ya kan? Tu ndak bisa indak tu doh, Pak. Memang itu yang diharapkan dek tukang. Upahnyo nyo tarimo sakali sapakan atau sakali 15 hari. Dan itu membutuhkan dana. Jadi pagi ini kita berikanlah infak terbaik, ya kan? Mungkin sebahagian untuk jalannya kelancaran wirid subuh berjamaah ini, dan sebahagian kita berikan untuk Masjid Tabligiyah Garegeh. Suai tu. Kito tambah ciek lai manjalankan infak, baa nyo? Ndak baa doh. Ah, tagaklah baliak, jan barek juo, tagak liak. Nah, sekarang, ibu-ibu, bapak-bapak, untuk mayakinkan awak, yo, awak kan urang Islam ko, Pak, urang mukmin, tapi tatap ditanyo di kubua nanti. Urang Islam ko bebas dari pertanyaan ndak? Karano kito ndak nabi, kito badoso. Jadi kita akan ditanya di kubur nanti. Yang ditanya itu ada tiga saja. Ya kan? Pertama, "Man rabbuka?" Yang kedua, "Man nabiyuka?" Yang ketiga, "Man imamuka?" Urang nan dakek jo awak, ndak ado ditanyo dek malaikat. "Man laqituka?" Ah, tu ndak ado ditanyo. "Sia laki engkau?" "Ridwan Saidi." Ya, ndak. Nah, baitu juo ka ambo. "Man binituka?" "Rukmini." Cicim. Ah, ndak ka ado ditanyo Allah itu. Nah, nanti kata Nabi, ini hadis targhib. Apa itu targhib? Anjuran berbuat kebaikan. Ada hadis tarhib, itu hadis yang menceritakan ancaman. Hadis targhib yang menganjurkan kebaikan itu apa bunyinya? "Ya'tur rajulu fi qabrihi." Ketika orang terbujur di dalam kubur, malaikat disuruh oleh Allah menanya, "Idza utiya min qibali ra'sihi," ketika didatangi oleh malaikat dari kepalanya, "dafa'atut tilawatul Qur'an," dia dibela oleh bacaan Al-Qur'annya. Pak, awak maikuti qiyamul lail, salat tahajud tadi, bara panjangnyo Al-Qur'an nan dibaco dek imam. Bukan imam tu sajo nan bapahalo, Pak. Bab itu, Allah mangecek dalam Qur'an, "Wa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum Jadi, kita yang mendengar bacaan imam tadi, yang tekun mengiringi bacaan itu dalam hati, itu sama pahalanya. Itu bukan keberuntungan di dunia saja. Nanti di kubur, ketika ditanya melalui kepala kita oleh malaikat, dafa'atut tilawatul Quran, kita dibela oleh bacaan Al-Quran itu. Ndak jadi kanai azab dari kapalo doh, Pak. Nyo suruah dek Allah pindah ka tangan. "Idza utiya min qibali yadaihi." Ketika malaikat datang melalui kedua tangan. Nah, apa selanjutnya, Ustaz? "Dafa'ahu sadaqah." Dia dibela oleh sadakahnya. Lai baisi baliak katidiang nan jalan tu. Itu untuak mambela awak di kubua nanti, Bu. Dafa'ahu sadaqah. Ditanya melalui kedua tangan, dia dibela oleh sadakahnya. Sadakah awak ka musajik ko ndak main-main ko doh, Bu. Musajik sarupo iko ko, ko ari kiamat se runtuahnyo nanti. Ari kiamat ko nyo. Bara banyaknyo urang nan salat, musajik di tapi jalan, bara banyaknyo musafir. Sia nan masuak sahamnyo siko, itu sadakah jariah. Sabanyak tu urang salat, urang tu mandoa, urang tu baco Quran. Mengalir terus pahalanya kepada kita yang ikut menanamkan investasi akhirat di sini. Ndak akan pernah rugi. Jadi, kalau lah takaruak nan 100, ha, ya kan? Kalua salah tu masuak ka plastik. Jan dituka lo jo nan limo. Bapak-bapak, picayolah, itu investasi yang kekal. Ya kan? Pertama, kita didoakan oleh malaikat, tambah rasaki urang tu baliak, ya Allah. Saya rasakan, Pak, ndak pernah berkurang yang diberikan itu. Diganti dek Allah baliak. Pahalo, Pak. Nah, ndak jadi azab dari tangan. Nyo suruah pindah dek Allah ka kaki. "Idza utiya min qibali rijlaihi." Kaki ko kan duo lo ko. Mako bahaso Arabnyo rijlaihi. Ketika malaikat datang melalui kedua kakinya, dafa'ahul masyiyu ilal masajid. Kakinya itu berbicara ka malaikat tu, "Ikolah ambo nan satiok subuah, bia dingin, bia ujan, bia paneh, bia angek, bia remetik, bia asam urek, ambo batungkek datang salat bajamaah subuah ka Indak do nan rugi kito ko, ko doh, Pak. Datang malaikat di kubua nanti malalui kaki, kaki ibu tu mangecek, "Selalu saya melangkah ke Masjid Tabligiyah, salat subuh berjamaah." Itu namonyo hadis targhib, anjuran untuk kebaikan. Jadi, dengan infak terbaik kita, yang kita niatkan untuk melanjutkan pembangunan Masjid Tabligiyah pagi ini, hendaknya kita iringi dengan niat yang ikhlas. Rezeki infak ini akan diganti oleh Allah berbentuk materi itu kembali, plus dengan pahala yang akan kita terima di akhirat. Urang mukmin, Bu, ndak ado nan enggan masuak sarugo doh. Sabab kecek Allah, "Al-mu'min dakhalal jannah." Urang mukmin tu masuak sarugo. "Illa man aba." Kecuali sia nan enggan. Sia nan enggan masuak sarugo tu, ndak amuah sadakah. Tu enggan masuak sarugo. Ndak amuah salat berjamaah. Ya kan? Ndak amuah baco Quran. Itu tando urang enggan masuak sarugo. Orang tu rajin salat, rajin baca Quran, rajin berinfak, itu orang pasti masuk surga. Ah, ditambah lo jo nan lain, satiok batamu jo kawan, kalau ingin masuak sarugo, ucapkan salam. Salam tu kan ado rahmat. "Assalamualaikum warahmatullah." Di dalam surah Al-An'am ayat 65, caliak beko, rahmat tu salah satunyo sarugo. Iko ado awak batamu, kini batamu jo kawan, ndak salam baco doh. Bro. Apa kaba, bro? Ya Allah, ya Tuhan. Ndak ado diaja Nabi itu tu. Ya kan? Kalau ingin masuk sarugo, batamu jo kawan, afsus salam, ucapkan salam. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Nyo baleh lo dek kawan, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Ya Allah, betapa indahnya ajaran agama kita ini. Mudah-mudahan bapak yang tetap istiqamah duduak, ndak ado nan lari sabalun ambo sudah. Masuak sarugo lah sadonyo, ya Allah. Jamaah subuah berjamaah Agam Bukittinggi ko, ya Allah, masuakan baliau ka sarugo sado. Amin. Ya. Batang nan gadang lah ambo panjek. Dahan jo rantiang lah ambo titih. Dek sinan talatak pangka tangkai. Salamo ambo mamanjek batang, manitih dahan, kok taboyang bungo sadang kambang, talantak putiak sadang lakek, talendo buah sadang masak. Tasingguang ati apak-apak jo ibu-ibu jo kato-kato ambo, dari ujuang kaki sampai ujuang rambuik, ambo mintak dimaafkan. Karano ambo lah baumua 70, ampia mati lai. Lai diagiah maaf ambo tu? Jan disumpahi ambo ndak. Agiah maaf ambo nan salah, ka Allah ambo minta ampun. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, Allahumma ghfirli. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.